Kiambo te kieno kwa yeno onzo no nkangu wa Kongo diantote la mono wa mwaneno mono wande kieno mono nkundiono madi ya masamba manga singenena gizi didi ya kampasivo toa mokene na mundi ingeto ya kikongo ingeta kyaku kiangani wao kikilu dina vo lutambule mbotezeno zitukidi kwa mono weno mwana mono weno leke mono weno kundu mono weno ntekolo madi ya masamba manga sengenena kwa Kongo mia onto no Kongo mia Kongola Kongo mia Kongo RDC Kongo mia Kongo Brazzaville Kongo mia Gabon ye to onto no pe tunaka kamunti sakinzenza lutambula ma vimpi menu ingeta ngisi didia kampasivo tuamokene na mundi ingeta kikongo iwao kikilu mono madi ya masamba yatuma kuza sunzo kila ovo yatumbulila na ndinga ya kikongo ingeta ngizi didia ko uno ya mokena yemase yengudi yeto kikilu ngudi yemase mokena yetu ingeta iwao kikilu ediambu ngizi vovela ditadidivo mvambani za Nkento Yakala mnankati kwanzo keluiza nene ko luvambaneni kala kwa nidikalanga kele lwawiza na kelwa divamba na ko kinavo luvambanene disongelevo keluiza nene ko iwa kikilu tufite vovela wa ungizidi kanikuti yani kandanzando watuvovesavo vomweno koko kwako kutakutokanisa baka kuzengako disongelevo muntu vokaluiza nene ko kelendi biata nzila mosiko ngizidi dia kampasi vomna vovediambo jojo dikalanga vo Nkento Yakala mnankati kwanzo keluiza nene ko luvambaneni Tuvambananga luvambananga luvambanenanga muna we kutumfite vovela luvambanenanga muna luzitu lwa onto no sungula kutu vowana lwauta vowana luna yawo luvambanenanga muna Ngemba kanana voko kiluiza nene ko kantikina vo wana kaka luna yawo vanankati mwana luna yandi lofete vambanena muna luvuvamu lwa onto kesakovo kikalanga vo luvambanene kanti ondo na wele kwani kanti yeno zonza kaka luzonza ngediambu luzonze langa keliza yakananga yeno wantu luiza nene ko kele lwa uizana kelwa divambana bosi lwa dikala kaka kanto yeno tu keluiza nene ko luvambanene kwenu kanti luzonza kavolu boka sene kaka yeno kelufoko lelanga muna yoyoko muna ngwaku kaka muna saku kaka tala kutu unawina kuna wamboteko ekuma wawediambu ngizidi kikilovava voluvambaneni vonge yengudi osidi yowana kukotesa mambo mambiko muna ntwa wana mpasi voba mengo sawo vangama kikume vangamanga vangama ne vangamanga ngudi bavambanene yosedia wana utamana suko wana mambo mambi mpasi voba menga kaka osediao kedi kalanga diambo teko kadi wo utakuba vana malongi mambi opape nokutu muntu ambi opape nokutu yani waeleba konkento kuna mbazi opape nokutu kevana nganjimbu koza maji opape nokutu kekulu kipanga ko opape nokutu mama maonzo no metakota mnantu wa mwana voa mnantu mya wana ngindu za wana zikwenda bebe sana umona kaka banchikidio menga opapa umona kaka balundi de kuma munantima munakuma kya papa wa untamu zankaka ediambu kedinina kwa nimpile ya ina ediambu kikiluluvambanene onge yengudi yose yeno lutomene dio zai ketukwenda ketuvovesanga ana zikokovo omwene wasidio ye papa yomono dituvambanene kumakyanki mono kintunza eleta papa waka kambaki di hidina twavambanene ketuvovanga mpekwa papa yomono dituvambanene mono luzitu ikunkondwanga mono kikumvananga luzitu ikunkondwanga ditu ketuvovanga oko
yeto ndungi dikaka tubaka ngomwene wosayeno wakavaikili muntu ambi kikulu zolanga ko mama mpile yo kaka tu suka nga muna ntumya wana ke diambu te ko mpila mosimpe yeno mase volu vaikidi muna Nzola Tuvambanene diambu Tuvambanene ngeyo Nkento akuluzaidiju Nkento sidio wana ovo ngempe ose obakide wana usukingi mamambi komnantu awana kani kuti yani ngudi yao kinchunza kavangi wana kabalende ozaya ko ngeki navo ubabakide uvo obakide Nkento wako ubabakide vo kinchunza katele ngeye kaka ofete zaye dio diambo wana kabalende dio zaya wavena mpema Yakala mankaka mekote sango wana mamambi mnantu olu mwene kono ngudieno mpile yoyo ke ngudiambo teko ke kuluzolanga ko tala kaka una ke diati langa ke ne diati lambo teko mambo momo ke mambo teko ntumia wana mikwenda bebe sanga ntumia wana mikwenda bebe sanga mpila mosi yoyenu Yakala mayakala mayingi mpime kala ngao oka kele Nkento mnankati kwanzu kaze mfuna Nkento ko tuvovela odo kaze mfuna Nkento ko kemona kako Nkento nge kuna mboteko nge kikilumu sifata tala kake mpongo ngase ngulu tala Nkento yiwako kanti kinalazolana kwamba kile mpongo zozo kumna yantiko kugutilo wana enitu izi vonga olewa vange ngolo vompasivo wasadisa kakatula empongo ndambo kantike wauna volu Tuvambanene kaka oyaka dianka kombaki likwano tomene kunsukulo tomene kumvanga okitu kidivo madi ya masambo moneke nempepa na meso mawantu ongeyo wa ukinavo lwavambana ntima wa ugiantikide zinu kina talo Nkento Yakala yandi unasekena oyakala kabakide wawo ngeyo yantikide kuba mwenavo sezi seketo ali bakango wana kukinavo lwavambulavo koncho kyantuka lumingu weza bakango wana vobele kwa ngeyese ngese manakote sango wana mambo mambi munantu wolu kwenda kuna sikola vobalu yuvuidi vovavo oyakala dia mamino simba kikulu simba muna kumakyanki mama mpileyo muna kumakyanki kele lwa wizana kalwa divamba ko inga ko wa muno muntu votu tagwizana nkituvambana ko tukala boncho lembo yezala kituvambana ko kanti vuka tuwizanene kaka kuivava na Tuvambanenanga wa yenovo kinavo Tuvambanene omuntu ankaka mpike lentsa kumbaka ongeye Nkento lwavambana kuno kala Yakala ongeto utabaka kwa kuma Yakala mako kanti Voyi kaka vo osedia wana ko bakide Nkento kwa kuna olaukide yantikide kumbokelo yantikide kuntuikile emvovo kanti tongeyo Yakala utabaka kwa ozimu kya kutavanga kwa kuzoele kwa zimu kya mwana ngani kendo kuntwala mpila mosimpe yenu Yakala ngeyo kwa kuna wabaka Nkento kutu wa utanga wa Nkento akulwavambana ngudia wana kuzolele kaka kutu ko katule entami kuna ntwala Voyi kaka vo okwa kuna kutomadi ndompete loketa vaika yandi ngeyo kwa kuno yanti ofutu mukinikadi oyanti kidio tuike mvovo kinavo bakide Yakala wana miwa ukutatoma kuba simba diaka kutoma kubatala nani uvoveseo idina kina Tuvambananga luzayanga vo wana mnaya vanakati Tuvambanene Nzola imene Nzola imene kwandi kanti wana vanankati batu yikanesa te kwa yele mvu wana vanankati vovavo nzambi kabako wana ubanete maonzo no mamene kanti kina vo wana bena vanankati keluna dia ke mvambani kikilu ya mvambani ya onzo noko
luta bakise kadi menga meno mena muna wana babana kontuka ntango mwana vo wana kwa ngudi bena botibe vova vo oh papa nzolele moke na yandi papa obevava vo kwange sempe bena botibe vova vo mama nzolele moke na yandi keluka kidisanga ko wana vo nzolele moke na yo papa ni vana uswa vana palaki kaboke lo sandi ba mokena vo kimambeke lomba kalomba kuna kwa sani yani mosikuwa ni vozo lelego kalomba kantike dikadingiko ongeye ngudi watumi nini hanga vova kuna kwa papa vo kinga ndio zolele vova oh vo kwa ngeye mpese obana bena vungudi yao bazolele moke na yao yambu lavano swavano luve ba moke na ngudi yao vova vokadi ngudi wafwa ovo se wafwa ovavana kenadi akamoyoko kanti vo lua kinu moyo yenwa ole keluvangilanga oko kadi uunu kia kiluta bana bakinu bafyoti luta kuba voveso mambo mao owana vo bakitu kidivose wantu bakidientona zaza ye mambo kina bakala mmona vo inkadi lwange ngudi ye mvovelu ako owana butibe kuza bakisa mambo mama mpikavo vanga mna papa na kiwao na kumama mpe mbebake na yao umambo mpe papa kavo vanga mna mama kiwao nako enkadilo ya papa ye mvovelu andi papa unamuna ngelelo yidinavo edi adilongi ngizidi yao kwa yetu aonsono kadidilenda kutulua kila dilueke mpeke tuwiza nene kutuvambanene kwetu kanti tuvambanenanga muna Ngemba onsono kadi wana benavana nkati vuka tuutidi kotuko nkidi akakutu tugwiza nena mamene abu pia wao wana benavana nkati tufete to mazayanga we tufete vambanene edi adilongi ngizidi yao dina vovomfu munzambe zola odiaka bosi tukuiza dia komalo mankaka mwamundi ingeto ya Kikongo ingeta kiako kyangani mono madi ya masamba manga sengenena ku Brazil nkalanga kadi kwa yeno lukungi uvulanga koyo kala ku Brazil kwa ku mvuatu muni nanga endinga Kikongo ikwa ukikilo ndikitisilanga endinga ya yetu Kongo idinavo kwa yeno ontono lukundanda nge wa mwana Nkento nge wa mwana Yakala mwana Ndumba mwana Toko kumoninge njuni koza vova endinga kwa Kikongo mono madi ya masamba yatoma kuza sunzuluila ovo yatoma kuza tumbuluila muna ndinga ya Kikongo kyangani yoyo